under the apartheid regime. Omama bethu nomakhulu bethu notamkhulu wethu besenza into engento bengengobantu. Abantu ngabantu abamhlophe. Yile nto yenzekayo apha babhatalisa i-tax ezi-excessive. So iBhabheli represents loss, ukulahlekelwa. And so amazwi kaThixo xa esithi ndimhlawulele ndimhlangule uIsrayeli is a protest kwinto eyenzekayo. There's a loss. uThixo uza negain nembuyekezo. uThixo xa thetha namazwi apha kuverse 11 kodwa mandikhawuleze ndifuna xa singena ku-2026 ndifuna nje xa sicrossa over upha nje into ezintathu ezingempawu okanye iimpawu zikaThixo xa uJeremaya ethetha sisiprofeto. Nje iimpawu ezintathu endifuna into yoba xa singena ku-2026 ngoba u-2026 yena siyangena. Singenile ku-2026 ngokholo singenile ku-2026 ngoba uThixo usithwele kude kwalapha. Nje into ezintathu esizibonayo kweli lizwi. The first point is that sibonakaliswa the freedom of God to save. Inkululeko kaThixo yokusindisa. Yazi siphila kwixesha uncedwe ngumntu ahlangule umntu akusindise, akhuphe entweni umntu cace uba ukusindisile. Kanti ekukusindiseni kwakhe kukwi-agenda ukulinda phambili kwikona ethile azawuthi kuwe ungalibali ndakunceda, ungalibali wena ndakunceda ndakusindisa wena. Abantu insindiso esiyifumana ebantwini i-attached kwizinto ezithile ine-agenda, but akaThixo yona uThixo has a freedom. Akakho compelled to jambase, akukho mbeko, akukho conditions zimbophelelayo okokuba makasindise wena. It is because uThixo, the nature kaThixo, it is to save. The nature kaThixo, it is to save. Xa ungena ku-2026 when kukwi-reality yokuva intlungu nentlupheko kodwa ukholo lwakho lingasitheli kwi-reality yamandla okusindisa ukaThixo. Ingakusitheli loo nto. Xa ungena ku-2026, yes, imicelimngeni izawuba khona. That's your reality part. Ingakusitheli loo nto ngokuba uThixo uyazijika izinto. uThixo uyakwazi ukujika imeko uThixo. And engadingi wena engabe naxesha lalitshaba zakho kodwa uThixo ak-elevate akuphakamise uThixo. Because God has a freedom to save. Has a freedom to save. Uyakhumbula mani andikhwalifaya le nto phana Exodus xa esithi uThixo ndehlile ndikuvile ukukhala kwabantwana bakaIsrayeli nentsisi. uThixo kangave mthandazo, no kangave mthandazo, but ubone intlungu. Remember, they were not praying to God. Babengamazi uThixo, babekhonza izithixo zakwaFaro. Wangenelela uThixo wadestroya izithixo ezi-10 ngazazibetho zilishumi. It was the intervention kaThixo esindisa uIsrayeli, but they were not praying. They were not praying, but uThixo, the pain, it's a language that communicates to God. The language I understand that you
intlungu yakho asondele uThixo. Sondele uThixo. And sometimes I want to say, don't be too hard on yourself. Mama, uThixo kubuhlungu ungakwazi nokuthandaza because uThixo ubona intlungu ngaphakathi. uThixo ubona intlungu ngaphakathi. Don't be too hard on yourself. Andikhuthaze into yoba makungathandazwa. But I'm saying, Thixo has a freedom to save. Circumstances or no circumstances, kodwa unenkululeko yokukusindisa. Ayinadinga ukusindisa wena uThixo. Mhlawumbi komnye umntu ozaba buhlungu xa usindiswa nguThixo. uThixo akuphakamise susiba wonke umntu is happy for you. Susiba wonke umntu is happy for you when you progress in life. Kodwa ayinanto kwenza naThixo. uThixo yena is responding to his nature. Abona inhlungu uThixo akuphakamise. Sindisa uThixo. Yazi loo nto xa ungena ku-2026 nalapha eBhabheli abathandazanga. Ndithe religiously and spiritually kuze abakhonza uThixo. Ithi laa nto Thomas, they moved to a doctrine of polytheism.